Ini kisah nyata saat musim hujan. Pilek kan melanda dengan cara sangat kejam. Lupa pakai jaket masuk angin jadi pilek. Jadi maklum kalau DM ngerep agak jelek. Perhatian bro, ensis jaga kesehatan. Musim hujan bisa buat kamu ingat mantan. Ups, maksud saya bisa buat kamu sakit. Jadi jangan sampai sakit, kamu sakit itu sakit. Aduh batuk, batuk-batuk lagi. Gagal tidur nyenyak tadi malam sampai pagi. Mau pergi ke ATM tarik uang beli obat. Uang tak keluar tanggal tua jadi tobat. Langsung SMS atau miss call orang tua. Awalnya dimarah akhir dapat uang buah. Karena pilek batuk punya cerita sendiri. Jaga kesehatan sakit harus dihindari. Nah.